Sel korral läheme jälgipidi tagasi kunstiajaloolase Sirje Helme lapsepõlve. Samuti ülikooli aega, mil sündis tutvus laste isa, Teksatagis hakkaja bändimehe Mart Helmega. Lähedaste rollis ja kujunemise loo võtmehetkedest räägib emaga kirjandusteadlane Maarja Vaino. Küsib Sten Teppan ja me alustame nagu ikka pühapäeval kell 10:10. Tal on alles kiri, mida ta isale kirjutas, kui ise oli 2,5-aastane. Muusikat hakkas ta ka lapsena õppima. Kõigepealt viiulit, siis klaverit, siis läks hoopis balletikooli, aga seal ka ei meeldinud ja jõudis muusikakooli tagasi. Ta on paljuga maalinud, kirjutanud filme ja teatrit teinud tõeliselt.